«Босс Салкын» – вероятно, одна из самых неоднозначных картин в истории кыргызского кинематографа. С одной стороны, режиссер Эрнест Абдыджапаров, снявший множество прорывных киноработ для своего времени, как «Уруунун Махабаты», «Саратан», «Айыл Окмүтү», «Шахерезада», показывает в фильме быт, традиции и культурные особенности кыргызского народа. Но в то же время работа неоднократно подвергалась критике за романтизацию и оправдание практики похищения невест и насильственной женитьбы. В сегодняшнем видеоэссе мы хотели бы обсудить, насколько обоснованы эти обвинения, что хотел нам сказать автор и с помощью каких инструментов и киноязыка в мировой практике режиссеры раскрывают свои мысли и позицию по отношению к какой-то проблеме. Хорошее кино — это в первую очередь высказывание, инструмент создания общественного дискурса вокруг каких-то идей и донесения своей позиции зрителю. Все остальное — визуал, художественные приемы и сценарий — служат лишь в качестве вспомогательных инструментов. Давайте взглянем на то, какие элементы кино обычно используются авторами для передачи своих идей. Концовка. Вне всякого сомнения, наиболее очевидным способом рассказать зрителю о позиции автора по отношению к какой-то теме является концовка фильма или сериала. «Ракетир» — уже обретшая статус культовой и разлетевшаяся на цитаты казахстанская картина Акана Сатаева 2007 года. Кстати, в тот же год вышел и «Босс Салкын». Это биографическая история о жизни молодого алматинского боксера Саяна Беккаримова, вступившего в 90-е на скользкую дорожку и ставшего членом местной преступной группировки, занимавшейся вымогательством и рэкетом. По ходу фильма ОПГ и его члены достигают определенного успеха. Сомнительный, конечно, успех, но все же обрастают связями, влиянием и авторитетом. Однако главный посыл и мораль авторы заложили в концовке как оригинального фильма, так и его сиквелов. Убит руководитель группировки Руслан, его младший брат, а на самого Саяна совершают вооруженное нападение, а в продолжении погибают и он, и его семья. Вот и вся моя жизнь. Так, ничего особенного. Не знаю. Если бы был шанс прожить ее еще раз, жил бы я по-другому или нет, все равно. Какой авторы видят мораль фильма и какой посыл закладывают в него, могут поведать и персонажи по ходу картины. Давайте взглянем на образ Арсена, главного героя фильма «Районы» того же режиссера Акана Сатаева. Арсен переезжает из пригорода в новую школу в центре Алма-Аты. Он заводит дружбу с одноклассниками, которые активно участвуют в так называемых районовских движениях, по сути являющихся системой дедовщины, подросткового рэкета и насилия. Несмотря на то, что он вступает в связи с криминальным миром в раннем возрасте, Арсен по большей части остается верным себе и на протяжении фильма не раз выступает против районовской системы, пытаясь поступить правильно в сложившейся ситуации. Несмотря на неоднозначную концовку, когда он все же решает изменить районы с помощью оружия, Арсен поначалу старается решить все мирно и с помощью диалога. Щеглы растут, надо их подтягивать, вы этим должны заниматься. В смысле? Тоже заставлять их приносить деньги? И что, старшики теперь вечно так будут напрягать? Ну да, пока мы сами не станем старшиками. И придется тех, кто помладше, да, напрягать? И так до бесконечности. А если я не хочу никого напрягать? Это район. Так было до нас и после будет. Если ты на районе, ты на районе. Я не согласен. На районе и без этого можно. Они нас, мы чертей. Или бедолага вчера в парке. Какая разница? Часто зрители подталкивают подсознательно выбрать сторону, разделяя героев на хороших и плохих. Это выполнено при помощи подбора соответствующих актеров. Здесь важно все. Не только их поведение и поступки, но и их внешность, одежда, харизма и даже голос. Кана, наверное, виноват, тебе виднее. Мураш, как братана тебя прошу, не опускайте его. Мы с ним вместе выросли. Ты что, беспокоишься за него, Азов? А? Ладно. Не тронут его. Я скажу. Что ты ответишь? Я не знаю. Как не знаю? Ты же на скрипке пиликаешь. Вот ты в косяке. А ответить нужно. Ты вначале струны настрой. Создание авторами тщательно продуманных образов помогает лучше передать главную мысль автора – сделать моральный выбор в пользу какой-то идеи.
Здесь довольно важно не переусердствовать с наделением негативных героев положительными чертами. К примеру, излишне харизматичный преступник вроде Саши Белого романтизирует ли босс Салкын практику похищения невест? В первую очередь важно проговорить, что сам режиссер фильма Эрнест Абдыджапаров в своем недавнем интервью на подкасте «Джаратман» отмечает, что практика похищения невест является преступлением и нарушением права людей на выбор партнера, а также то, что Аллахачу никогда не было кыргызской традицией. Мы не хотели бы, чтобы у вас сложилось неправильное и одностороннее впечатление о закладываемом автором посыле и вырывать что-то из контекста. И поэтому настоятельно рекомендуем ознакомиться с его полным интервью. Ссылка приложена в описании к ролику. Но из-за того, что он говорит о фильме почти около получаса, мы вынуждены ознакомиться здесь с ключевыми моментами интервью. оондун же Бириккен Улуттар уюмунун маалыматы боюнча 24 жашка чейинки күйөөгө тийген кыз келиндердин 13% ала качуу аркылуу күйөөгө тиет дейт да. Хорошо, мен сен менен талашпай эле коеюнчу, сеники туура деп коеюн. Мен муну айтайын да. Башка жакка өтүп кетейинчи. Экөөбүз бессмысленно экен талашканга. Ошо зордукту ким жасап атат? Билесиңби? Ким? Аялдар жасап атат. Кантип? Атасы баласына эч качан айтпайт. Сен кыз алып кел, мен отургузам деп. Бул операциянын баарын тең аялдар, энелери жапыш баштайт. Эжелери баштайт. Жеңелери баштайт. Мизогиния деп коет экен. Ооба. Бул эмнеден болот? Анткени өздөрү көргөн зордукту. Учурунда зордукту көргөн, а ошону келининен чыгарып атат. Бул это подсознание, это уже чисто жанагы эме кетет да. Бул баягы атайын эмес, бул үйлөнсүн дейт, баласы үйлөнбөй атканда анан баягы эметтир, ошондуктан жана кайнене менен келиндин ортосунда бул баягы келинди сындырыш керек, а ошондо жакшы баш ийип берет да. Бул бир. Бул кылмыш. Ала качуу бул кылмыш. Бул автоматически кылмыш, бул любой моментте кылмыш. Бирок бул кылмыш менен бул бизге таңуулаган мыйзамдын биздин элди жогото турган чоң күчкө ошол кылмыш менен туруштук бердик. Биз көп кыздарды ала качып, үй бүлө курдуртуп, бала төрөттүртүп, улап кеттик, элибизди көбөйтүп алдык. Буну эч ким тана албайт. Бул экинчи нерсе. Мындай тонкий смыслдар бар депчи. Художниктер, авторлар ошол нерсени мындай салганга аракет кылышат, а бирок аудитория аны мындай эле жалпак кабыл алат да. Мындай ментально кабыл алган жок. Бирок жүрөгү менен ошого кабыл алмак турсун урандап чакырышты да. Кабыл алышты да. Жүрөгү менен кабыл алышты да. Мына сагынга турмушка чыкты, эми асема жакшы сокум улап берет деген жүрөгүндө ошол менен кабыл алынды да. Босс Салкын. Нике кайып деп түшүндүрөсүз. Нике кайып. Тем более бул жерде кылмыш болгон жок. Машинеге асема өзү отурду, сагын аны ала качкан жок. Бул жерде юридически кылмыш болгон жок. Анан асема до конца туруп кетем десе кетип калмак. Мисалы, тиги сагынга мен болбойм деп эмескен, анын бир чет эмес намыс ойноду. Невозможно также проанализировать, насколько то, что Аллахачу практикуется в реальной жизни, связано с популярностью босс Салкын. Поэтому мы постараемся по мере возможности обратить наше внимание только на заложенные в фильме визуальные приемы, образы персонажей и концовку картины. По сюжету фильма главную героиню Асему, городскую девушку, которая едет в село к своему парню Мурату, чтобы познакомиться с его родителями, по ошибке похищают вместо другой девушки. Она теперь должна жить вместе с другим парнем из села Сагыном, с которым познакомилась буквально день назад. Асема пытается донести до его семьи, что произошла чудовищная ошибка, но они ее не слушают и оказывают психологическое давление, надевая на нее свадебный платок, символизирующий ее согласие. Сразу после этого она вместе с Сагыном вынуждена уехать к нему на Джайло и начать новую жизнь вместе с ним. Новоиспеченный муж пытается войти в ее положение и не оказывает на нее давления. В концовке фильма показано, что Асема и Сагын остаются вместе. Первое, что бросается в глаза, это образы главных героев. Съездбек Искиналиев в роли Мурата – городской парень, который привез Асему в свое село познакомить ее со своими родителями. Отчасти показан как негативный персонаж. Он изменяет Асеме с другой девушкой, из-за чего, по сути, Асема и выбегает из дома, в котором проходит вечеринка, и ее впоследствии похищают. Шаарга алып кетсем болот. Шаарга эртең менен эле болот машина.
Асема, кой турчу, түшүндүрчү. Ему противопоставляется Сагын, спокойный, тихий сельский парень в колпаке, который напрямую не участвовал в похищении и изначально пытался создать семью с другой девушкой Анарой, которая ему нравилась. Ал даже кабагым кашым деп дагы аны жактырып да койгон жок. Аны алам деп да оюна келген жок. Ал биринчи жана көлдүн жегинен көрдү, болду. Анын оюнда азыр бар Анара менен сүйлөшөм деген. Анараны алмак болчу. Туурабы? Ал эми Анаранын ата энеси жок. Карыган тайнесинин колунда өсүп атат. Тиги Анара сурап атат. Кандай максатта? Эмне максатта дейт. Түшүнбөй атат, кандай эмне максатта? Жөн эле. Жөн эле болсо макул элем дейт. Жөн эле үйлөнгөнгө макул элем дейт. Же мал бакканга. Же тоодо мал баккан киши жок болуп атат деп суроо берип атат. Мени жакшы көрүп алган атасыңбы? Мени ошол баягы аял кытырып алган атасың, же кул кылган атасыңбы? Мал бактырган атасыңбы десе тиги жооп бере албай калып атат. Ошон үчүн кетип калып атат. Бул жерде чоң философия жатат да. Анан болбой калды, эми албай калдым деп келип караса, көшөгөсүндө шаардык кыз жатат. Бул кандай? Бул ала качуубу? Сагын үчүн. Эми жанагы Жок, анан сүйлөшөбүз. Азыр сагын үчүн ала качуубу, жа эмне бул? Жок, контекстти караш керек да, туурабы? Жок, контекстте мен айтайын, бул шаардык кыз төшөгүнө кирип алып, зордук, зомбулук да бул. Кыз тараптан эркекке жасаган зордук, зомбулук. Туурабы? Мен албайм деген кыз менин төшөгүмө кирип атса, бул зордук, зомбулукпу? Жалына эмеспи? Мен албайм деп атам, мени алдыртып атышат да, мен албайм деп атам. Бирок бул коомдун басымы болуп атпайбы? Анан бул биринчиден ата энесин сыйлап атат. Биринчиден кыздын абирин төкпөйүн деп атат. Кубалап ийген жок, сураган да жок, бул каякта кыз деп. Кийин потом разберемся деп атат. Азыр кыздын абирин эмеп туруп анан канын чыгарып, кыз төшөгүмө кирди деп спасает городскую девушку. Сиз ошондой ойду салгансыз. Ооба. Башка көз карашты айтса болобу? Анда айтыш керек болчу. Жок, бул мен сүйлөшкөн кыз эмес, тааныбайм. Эч качан сүйлөшкөн эмеспиз, пландарыбыз жок болчу. Мен каалаган кызымды алам деш керек болчу да. Мен сүйлөшүп жүргөн кызымды алам деш керек болчу. Несмотря на то, что режиссер отмечает, что Сагын тоже жертва обстоятельств и практики алакачу, мы видим, что он не является борцом против системы, и с его согласия в том числе планировалось осуществить похищение. Биздин Сагындай жигитти таап көрсүнчү керек болсо. Ай, сенин капар, туулган күнүң эмне болду? Барын чакырып койдум. Анара келет. Раст болуптур. Негизгисичи, келинди алып келгиле. Анан жолук салмай биздин иш. Анараны кантип алып чыгасыңар, сүйлөштүңөрбү ошону? Ооба, анын баарын сүйлөштүк. Да, добавлены сцены, в которых его злит то, что он вынужден так поступать. Но это все-таки происходит с его молчаливого согласия. Сагын сени жана үйлөнөт деп уктумбу? Эртең үйлөнөт да. Кайрылып тоого жөнөйт. Бирок уже аял менен. Кимге болду экен? Анарага. Бирок ал байкуш бул жөнүндө билбейт окшойт. Чанжырабач? Эмне чанжырабач? Менимче өзү деле азыр билди окшойт. Сен не деп атасың? Эмне деп атасың? Өзүң айтканды айтып атам мен да. Балдар урушпагыла. Койбойсуңар балдар. После того, как он узнает о том, что Асему похищают по ошибке, он с этим ничего не делает и соглашается дальше плыть по течению. Так что нет, Сагын несет ответственность за совершение алакачу, режиссер здесь явно лукавит. Показаны сцены, в которых Сагын старается уважать личное пространство Асемы, в отличие от Мурата, и выставлен по большей части положительным персонажем. Мен сага келдим. Жок, барбайм эч жака. Кой бер. Барасың. Жок, ол нары. Мурат! Ай, Мурат, барбайм деп атпайм эч жака. Он изначально отказывается пить алкоголь, но из-за манипуляций Мурата все-таки напивается и оставляет Асему одну на Джайло. Мен баары ичпейм. Бурма экөөбүздүн бактыбыз үчүн ичип койбойсуңбу? Бурма экөөбүз? Уга элексиңби? Бурма экөөбүз баш кошуп алганбыз.
анда эмесе бактылуу болгула. Түбөлүккө жан доспуз. Түбөлүккө доспуз. Сен меникине Бармайсың. сен азыр бурма көзсүң колубуздан. В сцене драки на конях Мурат, будучи виновником сложившейся ситуации, сбрасывает Сагына с лошади, вызывая сочувствие. Таким образом, несмотря на то, что за обоими главными героями имеются проступки, прослеживается искусственное противопоставление между Муратом и Сагыном, в которых последний все-таки выставлен в более выгодном свете, что не может не склонять зрителей на сторону человека, да, косвенно, но участвовавшего в похищении невесты. Более того, хоть режиссер и отмечает в интервью, что Аллахачу никогда не было исконным обычаем кыргызов, неискушенный зритель, который не смотрел интервью или просто превратно понял мысль автора, мог уловить противопоставление, словно забывающих свои обычаи городских жителей и сельских жителей, чтящих традиции, просто из-за того, что их быт показан намного больше, и подсознательно приравнять Аллахачу к кыргызским традициям. Сен мындайда кыйын элең го. Эмне кылышты билбей калдыңбы? Эмнеге билбейт экем? Билем. Колдугуңуз бар. Колдугуңуз бар. Болду, давай киргиле. Александр. Саламатсыз. Александр. Өз башыңа келген тагдырды чын ниетиң менен кабыл алсаң, ал тагдыр кийинчерээк өз мээримин толугу менен төгүп берет. Бул Сагындын ата бабаларынан калган белек. Мурас. Булар канча жыл, канча кылымга артты билбейм. Ведь, по словам автора, этот выбор в пользу села, а не города, закладывался режиссером специально. Шаарга барып, шаар менен аралашып кетем деген Муратка чыгабы? Же жайлоого чыгып, кыргыздын салтын улантам деген Сагынга чыгабы деген суроо турат. Ошондо үстүндө эки күч, жанагы европейский ценностьтардын күчтөрү Муратка тартып атат, а кыргыздын Манас аталарыбыз менен Бакай аталарыбыз келип туруп Сагынга тартып атат. Похвально то, что авторы поместили в фильм и неприятные сцены самого похищения и психологических манипуляций над девушкой, которые должны отталкивать зрителя. Но проблема в том, что даже они сопровождаются словно юмористическими, немного снимающими напряжение вставками. Вызывает вопросы и то, что в сцене так называемого Ачу Басара или прихода семьи Сагыны к родителям Асемы с вестью о незапланированном бракосочетании участвует еще и милиционер, несмотря на то, что он, по идее, блюститель закона, а также то, как отец Асемы узнает о том, что зятя зовут не Мурат, а Сагын. Биздин баланы сиз улам эле Мурат деп атасыз. Сагынбы? Муратпы? Айырмасы кайсы? Поэтому опасения по поводу того, не могут ли идеи из фильма быть восприняты зрителями неправильно, нельзя назвать полностью беспочвенными. Ну и, конечно же, самые большие вопросы остаются к концовке картины, в которой Асеме начинает нравиться жизнь на Джейло, возможно, даже начинает нравиться Сагын. То, как показаны финальные сцены принятия ею новой страницы жизни, вполне могут быть восприняты зрителями как иллюстрация идеи «стерпится, слюбится».
Как вы можете видеть, в данных сценах Асема принимает ухаживание от Сагына, начинает строить с ним отношения, а также танцует, дурачится и в целом начинает познавать прелести жизни Наджейло. На фоне того, как показана ее неуверенность в завтрашнем дне в сценах до, кадры после наполнены яркими, сочными красками и словно отображают ее трансформацию в счастливого, нашедшего гармонию внутри себя человека. Да даже сам режиссер признает, что после выхода фильма количество девочек, названных Асема, выросло после фильма. Никто не гарантирует, что у девушек не возникает неправильных ассоциаций с практикой Алакачу и образом смирившейся Асемы. Тяжело поверить в то, что вклад фильма действительно такой, каким его видит автор. Анан дагы бир нерсе бар. Эми карап тур, сен мага айтып атасың, могу Бос салкынды көргөндөн кийин анан баягы бала туурап анан зордук барат деп. Жок. Бос салкынды көргөндөн кийин алага ачылган аялдардын баары теңчи. Ошону көрүп туруп анан могул жердеги подсознаниядагы неме тазаланды да. Кадимкидей тазаланды да. Тазаланып туруп ошондон кийин жанагы кызды алып келсең биз отургузабыз деген аялдар азайды. Ошондон баштап анан ылдый. Мыйзам кийинирээк чыкты. Демек, Бос салкындын кыз ала качууну азайтканга салымы чоң. 100%. 100% күчү менен кыз ала качуу токтоду десем болот. Бул мен мындай жоопту айтып атам да. Легко представить себе кучу версий правильной концовки, резко осуждающих Алакачу и иллюстрирующих, что это трагедия кыргызского общества, например. Но финальная версия, показывающая, что, мол, есть и успешные случаи, явно не одна из них. Даже если авторам закладывалась в фильме идея показа Алакачу в неприглядном свете, то решение оставить именно такую концовку, к сожалению, свела данные усилия на нет. Отдельные сцены с похищением Асемы или сложности ее адаптации к новой жизни не перебивают послевкусие от спорной концовки фильма, через которую отдельные зрители могли романтизировать эту практику. Кино – прекрасный инструмент, в котором художественные решения, визуальные приемы и сценарий лишь помогают автору высказаться и донести посыл зрителю, с которой, по нашему мнению, к сожалению, картина «Бос салкын» не справилась. Пишите в комментариях свое мнение, какое высказывание хотели сделать создатели фильма и удалось ли им справиться с данной задачей. С вами была редакция Evidence. Увидимся в следующих выпусках. Бос салкын арча зоомун арык айлана тынчтыктан кубарып көккөлөй иргиген жүрөгүм көктөмдү эңсеткен чүрөгүм.